Hello, good evening, everybody in Asia, and also good morning for everyone who joining us today on the live Facebook or Zoom meeting today. My name is George Duomani. I'm a CEO and the founder of the agency College Recruit. We are the main organizer of the UR tennis tournaments in Asia. And today we have the privilege to talk with Gilberto. He's from UTR and he lives in San Francisco. So any question that you have, please type up at the bottom of the screen and we will be happy to answer all the questions that you may have. So once again, my name is George and I thank you again for everyone to joining us today. So good morning, Gilberto. Good morning, George. How are you? I'm good. And yourself, sir? Good. Can't complain. Beautiful day. I love your background again. Is that a Wimbledon? Wimbledon, yeah. I wish I could be there right now. Yeah, that's right. It's going on right now, right? US Open no, is going on right now. US Open. Yeah. Okay. Yeah. Good. Perfect. All right. So thank you for your time. I know it's early in your area. You're on the West Coast. The West Coast, yes. I'm in San Francisco right now. Okay, good. Yes. And I hope everybody stays safe. Yeah, everybody at home and trying to be as safe as you can be. It's crazy times. Okay, good. And also join us today. It's my team and also the organizer for USCC UTR Thailand, Ms. Chongkol. She just joined the line too. Okay, so why don't we get on it? Could you tell us a little bit yourself and then UTR organization, and it is quite pretty new here in Asia. But I know we in US here has heard about UTR and been using it for a long time. But please. For sure. So, well, UTR is the world's only purely result-based rating in tennis. In other words, it's the handicap of tennis, which is able to give us the level of a player, and it rates every player in a scale of 16 points, and it's regardless of age, of gender, and location. So it's the first time ever that we're actually able to exactly know the level of a player, right? Wherever they are, wherever the background is. So that's why it's so important for college coaches, for everyone really, because we can really know who we're getting. We can really know what the level of the player is. So thanks to that, the growth around the world has been huge, and it has grown from a rating system used by colleges for recruiting to turn into like the premier global tennis platform of all players, organizers, and everyone tennis in the last couple of years. Okay, good. So it is only universal rating that regardless of the gender and the age, they can all play together and enjoy. Yep, exactly. It's the idea is that we're making tennis for everyone. Everyone can play tennis, right? Everyone can have fun. And the importance of level base, right? Being able to get level based matches regardless of anything, right? Everyone wants to go and get a good match, wants to play against people of their own level. And we thought that tennis was hitting a wall in that regard. So we're tournaments for too many different levels. Now with UTR, everyone can get a match and get something good about that match. And also, it's the first time that you can be in the same scale than Federer, same scale than Serena Williams, same scale than Djokovic, right? And know where you are in the spectrum of tennis. Okay, good. So how long ago that UTR organization started? So UTR, the rating has been existing for over 10 years. It's not till 2018 that our CEO, Mark Leslie, got involved with the company. And that's when the UTR was taken into just being a rating to turning into the global platform of tennis.
Okay, so only the recently that basically started to be a systematic approach for tennis and make it go. Exactly. It used to be, yes, the number used to exist, right? We used to have a rating, but the last couple of years we turned into more than that. We are more than a rating now. Now we are, again, we are like a social media of tennis where all the players around the world can get together and compete. Okay, good, good. So, what are the benefit of someone like a junior players, let's say starting from 8 years old? What's the benefit for them to play something that have UTR rating? Well, now you can really start following the progression, right? You can really know how you're improving through time. UTR measures all your matches, and the benefits is that now you have global exposure. No matter if you are a competitive player or you are a recreational player, wherever you go in the world, you know where you stand. You know who you should play against. You know the tournament that you should be involved in. So that's a big difference, right? As a junior player, now I can really be connected to the whole community of tennis. I can follow my progression. And the other big thing is that it opens the leeway for you to get recruited, and with agencies like with an agency like yours, that is fantastic to be able to have the opportunity to play college in the future. Okay, good, good. So, what's the benefit? Could you break it down? What the benefit of someone like 8 years old, 10 year olds, 12 years old, or and so on? Yeah, I mean, And all the way up to like 50 years old. What's the benefit? Because what I understand is there's a different benefit into the level when are you playing. It's depend on what are you looking for. Is that correct? yeah, of course, I guess the benefits go straight in hand with the benefits of playing tennis, right? As an 8-year-old, your rating is just gonna be a way to really track your progress, right? Track how you're improving every time. It's also great for the parents, right? Because it's the first time that we actually have a number that shows how you're getting better. Right? It's the first time we ever had like a way of controlling that. Historically, tennis has been based in rankings, right? And rankings can be deceiving. Someone who plays more tournaments doesn't mean that you're better than someone who plays less tournaments. It's just you have the opportunity and maybe the economic power to play more events. Now with UTR, it's your level at the moment. Who are you in the tennis world? Now, if you're an 8-year-old, right, it's all about growing, progression, getting better. If you're a 10-year-old and you start to compete, right, you're able to really see if everything that you're doing is working, if you need to make some changes. When you start growing and start hitting the teens and you start playing at a higher level, maybe you start thinking about where are you on the scale of tennis, right? Is my level in the right place to maybe pursue a professional career? Or is my level more ready to pursue a college career? Or maybe even a recreational career? But by knowing where you're at, right, there is a clear path for your tennis. I see. Okay, good, good. Wow, you got to know where you are in order to get improving. Exactly. Yeah, good. So, for someone 50 years old, play tennis, right? Yep. In Thailand or in Asia per se, when they group people to play together, when young adult or a little bit older, they go by age. Okay, so for example, a pair cannot be more than 100 years old. A pair cannot be 90 years old. A pair cannot be more than less than more than 120. So Yep. how you compare to play as a UTR rating compared to those age group? So, George, that's a great question. And what we have seen as the more we grow in the world, in the tennis world, is that people are tired of age-based tournaments, age-based events. And this is why. Yes. People want to play level-based.
They want to play against opponents who are their level. One of the things that we see a lot is that there is a lot of opportunity for juniors, right? There is a lot of tournaments, a lot of events for juniors where only if you're a certain level, you're going to play them, right? But now with UTR, you're able to offer the player that has 50 years old to play any event and compete, because by being level based, it doesn't matter. You know you have a chance, you know you're going to have fun, and that changes everything. If right now, I'm going to give you an example, George. I am a retired tennis player. I live the office life now. I don't play as much. If I play in a tournament right now, the tournaments I used to play, I don't want a 18-year-old to beat me easy, right? I still have some pride. So I want to play matches that are fun for me, that are level-based for me, that I know I'm going to find other people like me level-wise, and I'm going to be able to have fun with it. Instead of signing on the events that I used to play, get killed in the first round, and never want to play again. That's a big difference. We think level-based is the future. Yeah, no, I'm with you too, because it doesn't mean if someone older and they cannot compete with a younger kid. It's all about ability to play. Exactly. And as a time we are living in now, so the time very valuable. So you want to get more enjoyable and fun within that 1.5 hour, 2 hour matches that you play. 100%. Hey, I'm with you. I'm a retired tennis player too. Yeah, so certainly. Okay, good. So that's a benefit of the base level competition, which is UTR provide. Yeah. So for us in Thailand, it's new. We've been organizing the UTR tennis tournament for 3 years now. So a lot of people has perception. It's a younger kid, age group for 8 to whatever 18. They all think about, unless you want to go to US play college tennis, you shouldn't be playing UTR. Is that Yeah. correct? No, no, it's not correct at all, George, right? Again, you have to think of UTR as this great tool that is here for everyone, right? I work with a lot of clubs in the US, and UTR is turning into the norm. It's just for everyone. If I want to play something, I'm going to go to UTR. I'm going to find players in my area who are my level, and I'm going to compete with them. And of course, it has one of the benefits that if you're a junior, right, you're able to get recruited, because college coaches don't care about anything else nowadays than UTR. So in those regards, it's important. But you have the opportunity to change tennis, right, and play all kinds of events and have fun with it. And we're actually also having some pro events nowadays. We're running some pro events all around the world. So no, I think UTR, it's for everyone, should be played by everyone. And, you have opportunities for everyone. We always say that we've touched the 99% of the tennis player. The 99% is a tennis player who enjoys playing more than anyone, but usually doesn't get that many opportunities. Now with UTR, you can find all the tournaments in your area, in your location. You can travel the world. You can meet people your level. So no, only using it for college is using a tiny 1% of the potential that it has. Okay, good. Yeah, because that's what we did when we did starting with in Thailand. So a lot of people still have a strong belief that only UTR if you want to go to US college education. But what you're saying is what happening here in US is the club pro and the country club level, and that's where the people, 99% of the people who play tennis using UTR. 100%. Yeah. The other thing to think about it as well is that what tennis player doesn't want to be on the scale of tennis, right? If you play golf, you want to know your handicap, right? If you play tennis, you should know your UTR. It's as simple as that, in my view. Yeah. Okay, good. All right, perfect. Well, thank you again. All right, in that case, I'm going to start you with the next question that I get the most. How can they improve, and how UTR calculated, and how they can improve their UTR? Okay, so well, UTR, it's actually a retroactive algorithm, right? That calculates your level.
in the moment. And the big difference between our ranking, right, and our rating is that we calculate percentage of games won. So when you go and play against someone, right, we calculate the difference in UTRs between the two players and the percentage of games won. Which that means is that if I go and play against an opponent, right, they are a 10 UTR and I am a 9 UTR. The algorithm makes a prediction that that player is supposed to beat me 6-3, 6-3. But if I go out there, right, and the score is 6-4, 6-3, I was able to get above the expectation, right? And my UTR goes up. That means that everything that you do through UTR, it's not based on winning or losing. It's based on games won and beating the prediction. So it's the first time ever that you can go into a match with knowing that someone is better than you, but you can still get something good from it and you can still improve. So in terms of the algorithm, it considers the last 30 matches in a period of 12 months. Okay, and when it comes to how do I improve my UTR, George, that's the golden question that everyone wants to know, right? How do I make it go up? And you know, there is no magic wand to make your UTR just go up 2 points up, right? The only way to make your UTR go up is play well. You know, try to make sure that when you're going out there, even if you're playing against someone who is above your level, you're trying to beat that prediction. And when you're playing against someone who is a lower level, that you're supposed to beat them 6-3, 6-3, you beat them 6-1, 6-1. Because by doing that, you're also improving your algorithm. So every match gives you the opportunity to increase your UTR. The second one is play often, right? Play as many matches, as many tournaments as you can. You know, there is no such thing as not playing to protect your UTR. The more you play, the more accurate it gets. The more results that we get from you, the more information we're gonna have, and the easiest for us to make sure that your UTR is going up. And the last one is be patient, right? It takes time. The UTR is not gonna go 2 points up after a tournament. Again, it's not a ranking. It's not that you're gonna win this amount of points and you're gonna go up. No, if you wanna be a certain level, you have to consistently prove over time that you are that level. Well, thank you for all those answers. You know, for me, the way I look at when you just mentioned about, you know, you want to know the certain level that you play, right? In tennis, UTR. In golf, it's a handicap index, or in baseball, you know, batting average, right? So all those performance indicator, you know, such as UTR or handicap index, is a result of you keep improving your game. So the question shouldn't be how can I get the UTR up. The question is how can you improve your game? Because as long as you keep improving your game, your UTR will definitely improve. 100%. 100%. Yeah. So I think there's a lot of people in this world try to improve the UTR, but it's a result of improving your performance. Yeah, there is no shortcuts. Another truth. You don't have to see UTR as a ranking that you have to go up. UTR is your level. It's a representation of your level. So as you're saying, George, what your level is today is today. For it to go up, you need to improve. There is no other way of doing it. Yeah, just like golf, everybody want to be zero handicap, but you know, you can figure out a way how to maneuver a handicap all you want, but if you don't have performance to be at that handicap, you know, you're not going to stay there, and you're not going to have 100%. Fun. Yeah. Okay, and that's why I believe it when you know, I'm here in US for quite a while now. I believe that UTR came from baseball.
performance. So that's how they figured out their batting average, all the stuff, how to improve those people. Yeah. Okay. So good. All right. In that case, Guado, I just want to thank you again. I don't know if we have any more questions from our guests on the line here. P. Kang, do you have any question? Anybody? Just go ahead. Anybody who has a question, just go ahead and type in at the chat at the bottom of the screen, and then I will ask that question to Gilberto today. Okay, not yet. In that case, let me ask you, how many tournaments a year that under UTR right now that have UTR rating globally? Globally, we're getting results. We get, over 5,000 results. 5,000 tournaments. Last month, I believe we had over 5,000 tournaments. So we have to look for that information, but we have like over 2 million UTR profiles right now on the platform. We get millions and millions of results every day. So yeah, no, we are everywhere. We are in every country, and it's just growing from here. It's growing from here. It's good. Well, thank you. Yeah, that's what we believe. That's why we doing all these UTR tournaments in Thailand, and also some other Asian countries, because you have to get on board. Otherwise you'd be left out. Because good. All right. I don't have anything. Anything you want to say? Last, a few wisdom or recommendation. I know you talk about play more often. Play more competitively. Anything else? Well, I guess for everyone who's attending, right? This is this is a phenomenon that is happening all over the world. I guess it's like everything in life, right? If you know the right information and someone tells you something that is wrong about UTR, or they don't really understand the process, it's all about educating them, right? Letting them know how important it is, and how this is for everyone, and not only for a few. Everyone can get rated, everyone can have fun with it, and listen, enjoy the opportunity. I mean, I myself, again, as I was talking with George, I'm a retired player, and now I'm able to really find players of my level all around the country. This is unifying tennis, and we're making tennis for all. So I think it's important to join the movement. And now that you guys are actually joining the movement and you're here listening and educating yourself, make sure you educate everyone else about it as well. Okay, well, thank you again. That's a wonderful recommendation, and thank you again your time and spending with us. Giving more information, and we will keep feeding back you information from Asia to you. And let's help us grow tennis. Well, thanks That's again. Good. Okay, for the next portion, thank you. For the next portion, we'll be speaking with Khun Wasan, who is our USCC UTR organizer in Thailand, and also our team. But it's all going to be conducted in Thai language. So, but thanks again to Gilberto, and keep in touch. Will do. Thank you so much. Bye-bye. Okay, thank you. Bye. คุณประสานครับสวัสดีครับขอยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในรายการ The Agency College Recruit นะครับของเว็บนานะครับวันนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่อง UTR คุณประสานอยู่ใช่ไหมครับยังอยู่ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับคุณจอร์จครับก็ขอรบกวนคร่าวๆนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงคุณจงกลครับอยู่ไหมครับอยู่ค่ะครับสวัสดีครับคุณจงกลครับก็ก่อนอื่น2ท่านนะครับก็ขอบคุณมากที่ช่วยจัดUTR Tournament ที่เมืองไทยนะครับแล้วก็ครั้งที่2ที่กำลังจะเกิดขึ้นวันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับก็เลยอยากจะขออนุญาตเวลาแล้วก็มาเล่าให้กับทุกๆคนฟังว่าในการจัดครั้งแรกเมื่อเดือนที่แล้วเป็นยังไงบ้างและณตอนนี้
การเตรียมพร้อมการจัดงานของวันเสาร์อาทิตย์นี้เป็นยังไงบ้างครับครับผมก็เลยอยากจะขอเชิญคุณวสันต์เริ่มก่อนเลยครับสำหรับความพร้อมของเสาร์นี้ก็ความพร้อมก็เกือบ100%แล้วครับแล้วก็ทางสนามก็จัดเตรียมสนามอะไรเรียบร้อยแล้วเหลือแต่พรุ่งนี้ครับที่จะจัดสายการแข่งขันแล้วก็จะโพสต์ให้ทุกคนทราบน่าจะได้ประมาณบ่าย 2ครับเพราะผมต้องไปเช็คตารางแข่งของเด็กที่มีแมตช์ชิงแชมป์ประเทศไทยพอดีในประเทศไทยของเยาวชนก็เลยพยายามจะอำนวยความสะดวกให้เด็กทุกคนบางคนอาจจะติดแข่ง2 ที่แต่ว่าจะพยายามอำนวยความสะดวกให้เขาได้รับความสะดวกสบายมากที่สุดครับอ๋อครับผมก็คือเสาร์อาทิตย์นี้จะมีแข่งชนกับทางชิงแชมป์แห่งประเทศไทยนะครับเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยพอดีใช่ครับอ๋อครับดีมากเลยก็ดีนะครับที่เมืองไทยมีโอกาสจัดกีฬาเทนนิสทัวร์นาเมนต์อันนี้ให้กับเยาวชนไทยในช่วงสถานการณ์โควิดขนาดนี้ก็ถือว่าเยี่ยมมากครับโดยเฉพาะจัดชนกันเลยนะคือแต่ว่าเด็กที่ลงช่วง4-5-6นี่ครับเป็นลองวีคเอนด์ของบ้านเราด้วยก็จะมีเด็กบางคนที่ไม่ตรงกับชิงแชมป์ประเทศไทยนะครับเพราะว่าช่วงวันแรกเนี่ยมันจะเป็นรุ่นของประเทศของเยาวชนประเทศไทยมันจะเป็นรุ่น82 14ถ้าจำไม่ผิดนะครับมันก็จะไม่กระทบมีน้อยนะครับที่จะชนกันแต่ถ้าที่ผมลองเข้าไปเช็คดูตารางแข่งของเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยของเราจะไม่ตรงกันเลยเด็กแล้วก็ผู้ปกครองน่าจะวางแผนกันเรียบร้อยแล้วครับทุกคนก็เลยสมัครทั้ง UTR ด้วยจบ UTR ก็ไปแข่งเยาวชนชิงแชมป์ประเทศไทยต่อครับดีมากเลยครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จเสาร์อาทิตย์นี้ครับกับเมื่อกี้ที่เราเชิญแขกคุณกิลราโดนะฮะจาก UTR เขาอยู่ Headquarter ที่ซานฟรานซ์มาคุยนะครับอันหนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือว่าณตอนนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่ที่สมัครแข่งกับทางทัวร์นาเมนต์ของคุณวสันต์นะครับยังมีความคิดอย่างเดียวหรือเปล่าว่าจะมาเล่น UTR ได้เพื่อที่จะไปมหาลัยในอเมริกาเท่านั้นคุณวสันต์มีความคิดเห็นว่ายังไงครับณตรงนี้เท่าที่ผมประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ยเขาบางคนก็ตั้งใจจะไปเรียนเมืองนอกด้วยไปเรียนที่อเมริกากับอีกส่วนหนึ่งคืออยากหาประสบการณ์ใหม่ๆในการฝึกฝีมือของตัวเองครับเพราะการที่ผมจัดในเมืองไทยเนี่ยคือคราวนี้เราไม่แบ่งกลุ่มไม่แบ่งอายุไม่แบ่งเพศแล้วครับทุกคนก็เลยค่อนข้างจะตื่นเต้นนิดนึงบางคนก็เซอร์ไพรส์ครับว่ามันมีจัดอย่างนี้ได้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยครับแต่ด้วยความที่ผมอยู่คุกคีมานานแล้วก็เลยพอจะรู้ก็เลยอธิบายว่าเราจัดแบบนี้แบ่งตามสกิลฝีมือไม่ได้แบ่งตามเพศตามอายุอะไรอีกแล้วทุกคนก็สนใจก็จะมีพวกอีกหลายคนครับที่เริ่มสมัครแล้วก็ตื่นตัวแล้วก็มันจะมีสัปดาห์ถัดไปวันที่12-13จะลงที่หัวหมากเนี่ยพวกวีลแชร์เขาก็อยากจะลองฝึกพวกวีลแชร์ทีมชาตินะครับเขาก็จะมาสมัครแข่งด้วยแต่ผมก็จะจัดให้เขาอยู่เลเวลประมาณสักเด็กสัก11-12ผมว่าสโตกอะไรเงี้ยน่าจะสู้กันได้อยู่ครับครับดีครับก็อย่างที่เมื่อกี้เขาพูดนะฮะซึ่งอันนี้ก็ดีคือว่าจริงๆเนี่ยในคนที่เล่นเทนนิสทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ใน UTR เนี่ยที่เห็นดีด้วยเนี่ยนะครับก็มีแค่ 1% เท่านั้นแหละที่เป็นเรื่องของว่าจะมาเข้าคอลเลจอเมริกาครับ 99% เนี่ยก็คือใช้อย่างเหตุผลเดียวกับที่คุณวสันต์พูดขึ้นมานะครับว่าจะได้เจอมือใหม่ๆครับนี่ขนาดอเมริกานะขนาดได้เจอมือใหม่ๆทุกที่ที่เวลาเขาไปในหลายๆสเตทครับในเมืองไทยเองแล้วเนี่ยคนก็ดีเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยเด็กก็จะเจอกันแต่รุ่นเดิมๆตลอดเจอหน้ากันก็รู้แล้วว่าเป็นยังไงใช่ครับแล้วก็มันก็มีผลดีและผมก็อธิบายอีกอย่างก็คือมันก็เป็นผลดีกับเด็กที่
อยากเล่นเทนนิสแต่ว่าโตแล้วมาเข้าวงการช้าพอจะไปสมัครแข่งทัวร์นาเมนต์ในไทยอย่างรายการที่สมาคมรับรองเนี่ยมันก็จะแบ่งตามอายุเลยแล้วพออายุ13อาจจะมาตีได้ 4-5 เดือนอยากแข่งพอไปแข่งจริงๆเจอพวกที่เจอแข่งกันมาแล้วประมาณ 4-5 ปียังไงก็ไปแล้วก็ตกรอบกลับบ้านแต่ถ้าจัดแบบ UTR มันก็ดีก็คือผมก็จะปรับเด็กที่อาจจะตัวใหญ่แต่ว่าสโตรกยังไม่แน่นมาเจอกับเด็ก 8-9 ขวบมันก็สนุกดีครับมันก็สูสีกันดีจากความคิดของผมนะครับครับผมว่านี้เป็นอีกอันหนึ่งเลยนะผมก็ไม่เคยนึกถึงมุมนี้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราเจอกันมาอยู่เสมอก็คือว่าเด็กเริ่มเล่นเร็วเดี๋ยวก็เลิกเล่นเร็วครับ ใช่ไหมครับเพราะเด็กโตไม่เท่ากันก็ดีนะที่บางคนเขาเพิ่งมาเริ่มเล่นเขาก็ได้เล่นเทนนิสนานๆเพราะว่าใช่ครั เนี่ บ ยเทนนิส for life นะครับมันก็ enjoy ได้มีสุขภาพที่ดีครับครับใช่ครับอย่างเนี้ยครับอย่างผมก็ได้ไอเดียตรงเนี้ยจากผู้ปกครองเขาก็เสนอความคิดเข้ามาเขาบอกว่าลูกสาวเขาเล่นมานานแล้วแต่ว่าลูกสาวเขาประมาณ9 ขวบแต่ว่าพี่ชายอายุ11-12แล้วเห็นน้องสาวเล่นก็เลยอยากเล่นบ้างแต่พอจะไปแข่งปุ๊บไปลงรุ่น12ก็เจอพวกเขี้ยวลากดินกันเรียบร้อยแล้วผมก็เลยบอกไม่เป็นไรเดี๋ยวให้มาแข่ง UTR แล้วผมจะจับลงกลุ่มเด็ก beginner เหมือนกันเขาก็โอเคเขาก็สมัครเข้ามาเลยครับวันหลังก็จัดให้คุณพ่อคุณแม่เล่นด้วยเลยแล้วกันครับมาทีเดียวทั้งครอบครัวได้ก็ดีนะครับ ครับดีครับก็ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับคุณวสันต์ครับเนี่ยผมขออนุญาตคุยกับคุณจงกลนิดนึง 2-3 คำถามนะครับครับผม ว่าไปเลยครับจอร์จสวัสดีครับก็ในฐานะที่เป็นคุณแม่ของน้องนักเทนนิส2 คนนะครับมีความรู้สึกยังไงกับ UTR อันนี้บ้างครับมีประโยชน์ยังไงและจะช่วยสร้างสรรค์กันต่อยังไงครับก็สำหรับที่เราได้ประโยชน์จากลูกๆที่เล่นเทนนิสมาเป็น10 ปีอย่างลูกชายนี่เขาก็เลิกเล่นเพราะว่าเขาต้องเรียนหนักเขาก็ไปเป็นคุณหมอส่วนลูกสาวเนี่ยก็ได้ทุนจากที่อเมริกาเพราะว่าเทนนิสซึ่งสมัยก่อนเนี่ยทางมหาลัยในอเมริกาเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ UTR ในการนับเด็กเข้าก็จะใช้ ITF ranking ซึ่งการไปแข่งขันเพื่อให้ได้ ITF ranking ที่ดีๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ทุนทรัพย์มากพอสมควรในการแข่งขันเพราะในบ้านเราในเมืองไทยเนี่ยมีจัดแข่ง ITF เนี่ยก็มีอยู่ประมาณสัก6 ครั้งใน1 ปีซึ่งเราก็คงไม่ได้แข่งทุกครั้งเพราะบางเกรดก็ค่อนข้างสูงซึ่งเราก็ยังไม่สามารถที่จะถึงตรงนั้นได้พอตอนหลังมามี UTR มาได้ในเมืองไทยเท่าที่รู้จักเนี่ยตอนที่จอร์จนำเข้ามาก็ประมาณสัก6 ปี 5-6 ปีซึ่งการแข่งขันตอนนั้นช่วงนั้นน้อยมาก แต่ก็ยังมีให้เล่นในปีหนึ่งได้สัก 2-3 ครั้งแต่ว่ามันก็โอเคยังพอให้เล่นได้ผสมผสานกับ ITF ที่เรามีอยู่มันก็แล้วช่วงหลังมหาลัยในอเมริกาก็ใช้ UTR เป็นตัวพิจารณาในการรับเข้ามหาลัยมากขึ้นเป็นที่แพร่หลายมากขึ้นก็ถือว่ามีประโยชน์มากอ่ะทำให้เราได้แข่งมากขึ้นแล้วก็เพราะว่าการแข่งขันที่มากขึ้นมันก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะลดเขาเรียกอะไรลดความเสี่ยงในการที่เราจะไม่ชนะในแต่ละแมตช์ที่เราไปแล้วไปแข่งขันเนาะแล้ว UTR เนี่ยมันไม่ได้เขาเรียกอะไรไม่ได้วัดว่าใครชนะใครแพ้ที่สำคัญคือตรงจุดนี้มันเห็น performance ของเราจริงๆว่าเราเล่นได้กี่เกมเรามีความสามารถที่จะสูสีกับคนที่สูงกว่าได้สักเท่าไหร่เราไม่ได้สนใจว่าจะแพ้หรือจะชนะดู
สมรรถภาพดูความสามารถของบุคคลจริงๆซึ่งอันนี้ชอบค่ะแล้วอยากให้นักกีฬาทุกคนรุ่นใหม่ๆเข้าใจถึงจุดตรงนี้มากกว่าที่จะไปเอาเพื่อการเพื่อความชนะเพื่อเป็นที่หนึ่งซึ่งเมื่อก่อนถ้าเรามีไอ้ตัวนี้มาเมื่อสัก10 ปีที่แล้วลูกพี่ลูกชายคงไม่เลิกเล่นเพราะว่ามันแข่งขันกันมากเกินไปอะค่ะมีความแข่งขันมีการชนะมีการแพ้มากเกินไปมันมาคิดแต่ว่าจะเอาชนะจะเอาที่หนึ่งจะเอาเหรียญจะเอาถ้วยซึ่งมันเป็นระบบที่ทำให้คนเขาไม่อยากเล่นนะคะก็น่าจะมีมานานแล้วอะค่ะแล้วก็หลังจากนี้ก็น่าจะมีการอยากให้มันแพร่หลายไปเยอะๆอะค่ะอยากให้ทุกหมายถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ เอาตัวนี้มาเป็นมาตรฐานหรือไม่ก็สอดแทรกเข้าไปให้มากขึ้นนะคะครับก็แหมขอบพระคุณมากเลยครับที่ให้ประสบการณ์ผ่านมาก็10 กว่าปีนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีครับก็สุดท้ายนะครับก็มีไงผมฝากคุณวสันต์อยากจะทิ้งท้ายอะไรให้กับคนที่ฟังรายการอยู่ณตอนนี้ไหมครับก็ผมก็อยากจะพัฒนาจากการแข่งขัน UTR ให้มันดียิ่งขึ้นไปครับแล้วก็ให้ตรงตามวัตถุประสงค์ที่ UTR เขาตั้งไว้ก็คือมาแข่งแต่ละครั้งไม่ต้องรอนานไม่ได้วัดผลแพ้ชนะแล้วก็เลี่ยงการที่เด็กอยากจะเจอมืออ่อนๆเพราะระบบ UTR คือต้องการ challenge ให้เด็กเจอคนที่เก่งๆขึ้นไปเรื่อยๆเพื่ออัพเรตติ้งของตัวเองให้สูงขึ้นไปเรื่อยๆตรงนี้มันดีครับสำหรับผมแต่ผมก็มีเป้าหมายอยู่แล้วแหละว่าจะพยายามไปจัดให้ทุกๆภาคเพื่อให้ทุกคนลดค่าใช้จ่ายในการที่จะเดินทางมาแข่งที่กรุงเทพครับอันนี้คือเป้าหมายของผมครับดีมากเลยครับเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับของคุณวสันต์ที่แทนที่จะต้องเดินทางมาแข่งเดี๋ยวคุณวสันต์เดินทางไปจัดให้ในแต่ละภูมิภาคครับขอบพระคุณมากครับก็ขอบคุณนะครับแล้วก็คุณจงกลครับขออนุญาตฝากทิ้งข้อความสั้นๆให้กับแชร์กับผู้ฟังรายการเราวันนี้หน่อยครับก็ขอฝากว่าเด็กรุ่นใหม่หรือว่านักกีฬาทุกรุ่นเนาะตอนนี้เนี่ยเรามี UTR มาเป็นสแตนดาร์ดตัวเพิ่มขึ้นอีก1 ตัวสำหรับในการที่เราจะได้มาประลองฝีมือกันมาวัดความสามารถของตัวเองว่าอยู่ประมาณไหนนะคะขอฝากตัวนี้มาให้เราพิจารณาเพื่อที่จะได้วัดตัวเองอะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อวัดตัวเองนะคะขอบคุณค่ะครับขอบพระคุณมากเลยครับแล้วก็สุดท้ายนะครับก็ขอบพระคุณสปอนเซอร์แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีที่สนับสนุนโครงการ US College Sport Camp มาเป็นเวลานานนะครับไม่ว่าจะเป็นดอยคำผลิตภัณฑ์โกแก่นะครับแล้วก็FBT นะครับก็เขาเตรียมเสื้อไว้ให้กับน้องๆที่จะมาแข่งสำหรับวันเสาร์ที่นี้ได้เรียบร้อยนะครับก็เสื้อสวยๆก็ฝากขอบคุณคุณที่ FBT ด้วยนะครับที่เป็นผู้สนับสนุนโครงการแล้วก็ UTR มาตลอดนะครับแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทบุญรอดบิวเวอรี่นะครับคุณสันติแล้วก็คุณลังสลิดที่ให้การสนับสนุนแล้วก็พัฒนาวงการกีฬาไม่ว่าจะเป็นเทนนิสหรือหลายๆกีฬาด้วยกันมาตลอดระยะเวลานานก็ต้องขอบคุณณที่นี้ครับก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือสปอร์ตแม็กซ์นะครับมีบอลที่ดีก็เล่นเทนนิสได้ดีแล้วก็พัฒนาศักยภาพต่อไปได้เรื่อยๆนะครับก็ขอบคุณมากนะครับสุดท้ายก็ขอบคุณอีกทีที่ร่วมรายการเราในวันนี้นะครับแล้วก็ทางบริษัท The Agency College Recruit ยินดีให้รับบริการแล้วก็ให้คำปรึกษากับน้องๆหรือว่าพ่อแม่ผู้ปกครองทั้งหลายที่อยากจะสนใจส่งลูกไปรับทุนกีฬาในมหาลัยที่อเมริกานะครับก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับแล้วก็เดี๋ยววันศุกร์นี้เจอกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลไม่ว่าจะเป็น
นักกีฬาทีมชาติไม่ว่าจะเป็นการคัดตัวไม่ว่าการจะเป็นประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆของเรื่องฟุตบอลเดี๋ยววันศุกร์นี้เป็นเว็บบินาร์แล้วเสาร์อาทิตย์นี้ก็จะเป็นการแข่งขันฟุตบอลหญิงที่ยิ่งใหญ่มีทั้งหมด8ทีมที่กกทนะครับตั้งแต่9โมงเช้าจนถึง5โมงเย็นนะครับเพื่อเลือกนักกีฬาเข้ามารับทุนการศึกษาที่อเมริกานะครับเพิ่นจัดพร้อมกันกับทาง UTR ของคุณวสันต์ก็ขอให้คุณวสันต์แล้วก็คุณจงกลประสบความสำเร็จในการจัดการแข่งขัน UTR ด้วยนะครับวันนี้สุดท้ายแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ร่วมฟังในเว็บบินาร์ของวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับ